bhhailm mar Uachtarán na hÉireann, bheannachtaí ó chroí a sheoladh Guím Nollaig Shona agus Bliain Nua sheochánta oraibh. Agus muid ag trasnú thar Ghrianstad an Gheimhridh is am dhóchais sé an Nollag, agus muid ag súil inis le síneadh na laethanta tá romhainn. Ag an am seo, nach córdún smaoinemh scéal lárnach na Nollag, scéal huire agus Joseph, agus iad ag loraigh dídeanna I Micheál, dó féin agus dá leanamh sa bhrin. Dúra go ríis is a ríis eile lo, nach go raibh éon lóistín ar fáildóibh. An seo in hÉireann tá star ada na himarcha na glúiseachta, na n-aistear fágála agus teachtaireachta agan. Inniu, tá méid bródó las an méid atá dhéanamh ag an diaspora, de cultúr agus de héal a máilte nua, a cuimhne míad cumá na hÉireann sin atá béidir inis le brí. Iad I bhd ón átas dúildóibh, ón am muinter agus béidir iad cráte ag an tráseo. Ní mór dún smaoineamhartha agus ní le linn na Nollag a bháin. Bhór an tábhacht a bhain leis an gúna fial airgid a bhór mar útha siúd a thuig thar sáile nuair a bhí muinter na tíre seo, bocht briste agus faoi crútan an tíl. Huidig siad go mór le tíre cothú ina meach dhóchais agus déisiintí, tíre na bhéite chun glún óg féidirachtaí nua a iarú. Cabadal onatábhacht agus dar na tíre seo an tréimhse sin, agus ní ceartún dearmad a dhéanamh go brach. Inniu mar a tharla dar sin seir trá, tá daoine ar fud na crinne nach raibh aon dal astóibh ach a dtíortha dhóchais a ágáil. Tá reintóibh take a thuganne, a ggóthráin ag damda, ag loraigh cosint agus tearman uin dó féin agus dá muinter. Le dhóchais acha go mbeidh tácinn níos fearracha. An dútha muid an sráidóibh, a rálónach bhfuil lóistín ar fáil. nó an manamid dóibh is brid na mracharchas, ag smaoinemh ar stair na hÉireann atá ag crí láir scéal muinter na hÉireann. Tá dúlan móra os ar góir a gahamid glachaló. Sa bhliain 2019, nachta go sílear go bhfuil gá le cógníomhaíocht in aigean na háirithe iráide agus an slad atá a dhéanamh ar dúla na crinne. Ag deireadh na bliana le teachtaireacht sílear feiteachtain ó na hóltha go gahamid a bhd níos mó dhéanamh agus gan muil chun tubaiste chachant. Cúis dhóchais a bhí an ar a haspáin an glún óg go bhfuil siad lántiltena go báirte ghlacha sna háithre tá an andúin. É sin ráite, ní mór dún gníomha mar phobal damda chun an dúthlan olmhór seo a tharú. Cé go bhfuil an príomhreagarach a rialtais ceannach na haspáint, tá tábhacht ag buint lenar gníomhar pásanta, fiú agus an comara go bhfuil siad beag agus éanaach. Dá bhrí sin agus muid ag tuairt aig ar Bliain Nua, gealam is ar dúncar ar dlimplacht, a hiiscin níos fearr, agus dal an lec le céile leis na háire tá riachtanach, chun ar blanid, ar nérád agus ar núra, a cuméad sláán ar wahailíonn féin agus leis na glúnta tá le teacht. Ar an Nollag áirithe seo, nach fiúnta gon gealtainna sé an ceart a cothú agus tuiscint ar an déanacht cuitin a arbert. Dénúlachas sa cuirig ílacharin, de lúbhaint carram a chrothú, idir écolaíocht an etic, an acnamíocht, an cultúr agus séal cólaíonta. Agus dúlúchar na bliana in arníg, agus muid ag drudam ar chéasúr na dasach agus na féidirachtaí nua. Bíag misneach acin agus dlú fártaíocht acin, lo siúd atá leochalach in éireann, agus ar fud an dán. Is é an dlú fártaíocht sin, an bealach is fearúin aige thuairt ar na núláin agus ar na féidirachtaí átá os ar góir. Guím Nollaig shíochánta agus hAthbhliain lán, dhóchais agus déisiine ar gach ile gcuineaigh. Berbannach.